To aprang si nili nangletum media abitung tumpan kadoko vedak nanga chetong tumpan kadoko ve phan kardom nang pajirlo apen jasmet ke niliri sangho lumbajong borlang pherpen dak manjaan klembang phi asongja pi yeltum APHLC enangana ningkan pen ke klem chipeduk pen piniar ni bangke niltum APHLC a party a hin pen mane APHLC a party kachi oji a phansi laswa press meet niltum nangke pha lasi pini niltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non nili phi ben nili RARV nangkang ni dum tuman ke tu alang li ke inglong kiri a havar langkaizan pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo itum APHLC along alangli hi sango don sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alangli vice president alangli somyante alimen Mongol Singh teron sonthata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasi pu ke borlang pher mirlong ki hanse pulalang ta area APHLC area in charge lo president lo pualang li ta umson be alang li ta PS secretary lo sonthata si pu dipu IT cell along lumbajong alang li tenison tokbe lasi dopik lang dak arpu mane lisa teng nil tum nang paklang po penke lisa teng nil tum nang paklar po lasi dake bangjok ta mane duplicate pu kalilo etum ke claim vek kachesong vek alang li ke pu metheng toma procession kachesong pen anta nang claim lo ajak tum ke 2021-19 pen ta dolo lasi piniar ni bangke nil tum ke APHLC a party pen kachi olo lapen ke BJP a party long ke dunyat lo pusta hingno nelo athema chingki chingwayat lo ne tum ke officially ne tum mane officially pen ke damyat lo non public along si etum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen apora teng pen nang than po laglo lasi pini kopi posi ne tum party che onang bangke ne tum ke party kejalin party mesen lo ideology mesen lo tame kejalin ladak long penangan kamang humeme alam akita dolo pen ke kachepe ke ngi phanta bor iwang vedet ason si niltum ke hokpet kachesong pen ajoine niltum phan thepai ne herang to nang ke japon ne nitum thang eprang long future kache charge that ajoine athema ke dam tang niltum ta theklong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo eprang ko an APHLC to nang klang ine nitum thang da chine bonsta me etum ta jongsi la swateng claim dun bom plote rat atum phan kapamang huwa kam pulte nitum si adai to mo ekai ove along ke nitum ke laso apap bangke rong akidu ke sung himejang re atum apap bangke nitum ke chodeng itung te ahir juno ke pusi non nitum ke theklong angring thepik laso party ke leadership crisis lasi laswang bong bangke nitum bangke kiduduni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning chekarla pen jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kachepe ke ngi phan ke claim mesen putela bani tum chi ne bon sa men non bangke tum alang le tum long bangke asontin ke claim oppose akaprek ke claim akaprek pu bangke ni tum ke kroi thek thelo la si piniar ni ke tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders an lo nasi bangjok ta mane ene public jungjung kelelo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side lo la si pini tum party pen chi onang banga la helo non APSL nangli pulo APSLC pen kachio si BJP long tidun ku kasi APSLC ke roni doko pulo so APSLC pe kachio lo no nil tum ke jai ka thar ke jalin APHLC si nil tum claim bom pen gala so party pen si kachio lo nil tum ke pangkwan na leadership ni nangli tum
Nel tum ke ene ke pini bang thong ke plikep doi post me men ke dam ke wang katora ajoine sini tum chingrum pe donen das tame non ni tum dak nang ka chingrum ke bang in koira trok in koira si bak si do la ke leaders lo asi aku rong sotum ta chini lai leaders pina pina big lai ke rong sotum si chini po pen ke lan so se leaders um tanang klang thula la amen na pen aku nang kani ti neli ene porhi prui po la swateng bangke neli men ka porhi bangke nangle tum puri chirung data chogi inglong kiri APHLC advisor Don Singh Inghi lapen ke hemari kamsa PH APHLC president lo PS long Bijoy Ronghang ri chirungoi to no tur pluta chogi ampar ke Ajoy Phangchu secretary lo Khonsing Tiso vice president lo Borlang Fairpen APHLC president lo Mirlongki Hanse ampar ke secretary Honson be ampar ke Hamid be ampar ke langso liat pen alangli Kamsing Ingti president lo 8 kilo Lamding Road pen jari Ingti arong bangke la Gambura alangli Jensing Ingti lo GB lo adun thu secretary bangke Prodip Ingti 8 kilo pen dotulang APHLC Women Wing Finance Secretary Lily Ingtipi ampar ke Inglong Kiri Vice President Mongol Singh Teron Richard ampar ke Rongkimi pen IT Cell Lumbajong Tenison Tok Be ampar ke adun thu Organizing Secretary Rongkimi pen lata Simeon Ingti ampar ke la rangsina non youth newly fresh youth atum do Mindar Teron ampar ke Malong Phangcho Angthik Rongpi Jadi Rongphar Minuka Ingtipi lalo lasi lan lo ampar ke dopik lang el tum long stame piniani banang chetong dun pedone dala por kadure pen amat sisteme pina pina dik bangge dothula